Lan y nesa, mae gennym ni Lloyd Warburton. Mae Lloyd yn fyfyriwr yn Ysgol Penweddig yn Aberystwyth, lle dwi i, ac wedi bod yn rhedeg gwefan Coronavirus Cymru sy'n rhannu ystadegau dyddiol am y sefyllfa coronavirus yng Nghymru. Fel ydych chi gyd yn gwybod, mis nesaf ar y 6 o Fai, bydd pobl ifanc 16-17 mlwydd oed yng Nghymru yn cael cyfle i bleidleisio mewn etholiad cenedlaethol am y tro cyntaf. Felly, pam ydy hwn yn beth bwysig? Wel, yng Nghymru, rydyn ni'n cael cyfle i bleidleisio mewn etholiadau i'r Senedd ac i gynghorau lleol. Bydd yr etholiadau i'r cynghorau yn digwydd blwyddyn nesaf yn 2022 yn mis Mai hefyd. Ond hwn yw yr unig cyfle i ni fel pobl ifanc am 5 blynedd i bleidleisio. Yr etholiad nesaf yn 2026, mae'n bosib byddwn ni yn ein 20au, felly yn pleidleisio mewn pob etholiad gobeithio. Ond mae'n bosib hefyd bydd lot o bobl yn oed ni wedi gadael Cymru ac yn pleidleisio mewn etholiadau eraill, enghraifft mewn Lloegr neu'r Alban neu ble bynnag dyn ni'n mynd i symud i. Mae hwn yn cyfle unigryw i ni fel pobl ifanc i bleidleisio ar y pethau sy'n bwysig i ni yn penodol, enghraifft ysgolion, pethau cymdeithasol, ac yn ymwedig o amgylchedd ar hyn o bryd. Felly mae llawer o opsiynau ar y bwrdd, mae gan pob plaid syniadau gwahanol, ond dyma'n cyfle ni fel pobl ifanc i dewis un a dweud rydyn ni'n cytuno gyda hwn a rydyn ni eisiau i'r bethau mae'r manifesto nhw yn dweud i ddigwydd, sy'n wych oherwydd sa'n credu bod llawer o gwledydd eraill o gwmpas y byd yn neud hwn i unrhyw un sydd dros 18 mlwydd oed. Rwy'n gwybod mae'r Alban yn ers 2014, ond dydy Lloegr ddim, dydy Gogledd Iwerddon ddim, a sa'n credu bod llawer o gwledydd o gwmpas y byd yn Ewrop neu Gogledd America yn chwaith, felly cymrwch mantais ar hwn. Mae'n bwysig ac mae'n arbennig i ni fel Cymru bod gen ni'r cyfle i bleidleisio fel pobl ifanc. Hyd yn oed os nad yw'r ysgolion, amgylchedd a pethau cymdeithasol yn bwysig i chi, dyma'ch cyfle chi hefyd i siarad ac i ddweud hwnna. Mae'r plaid chi'n pleidleisio drostodd yn gwneud pethau gwahanol. Mae gyda nhw blaenoriaethau gwahanol, felly pleidleisiwch ar reina, peidiwch a methu pleidleisio jyst oherwydd bod y pleidiau'n ffocysu ar pethau anghywir i chi. Mae gan pob blaid set o bolisïau ac rwy'n siŵr i bawb ifanc mae o leiaf un plaid yn dweud beth ydych chi'n meddwl hefyd. Felly does dim esgus i chi'n methu pleidleisio. Mae hwn yn rhywbeth bwysig iawn. Mae'n neud yn glir i y gwleidyddion ac i bobl hŷn bod pobl ifanc eisiau pleidleisio. Mae pobl yn gwneud y dadl, sa'n credu bod pobl ifanc mor politically engaged â pobl hŷn sydd falle'n wir, ond dyma'n cyfle i brofi nhw'n anghywir. Felly pleidleisiwch mis nesaf a dwedwch wrth pawb arall sy'n dweud na dylen ni bod ni eisiau pleidleisio, rydyn ni angen pleidleisio ac rydyn ni yn edrych ymlaen at dyfodol newydd i Gymru.